Күнүстэри-түүннэри утуйар ууну уоскулаҥ олоҕу умнан туран, хас биирдии киһи көмүскэллээх, кырдьыгы тутуһуу баар буоларын туһугар сулууспалааһын бу саарбаҕа суох ураты анал. Үөһээ Бүлүү уопсастыбаҕа куттал суох буолуутун хааччыйар, киһи быраабын араҥаччылыыр салаа бэйэтин историятын 1920 сыллаахтан саҕалаабыта. 35 сыллаахтан бу Үөһээ Бүлүү района Саха автономнай Советская Социалистическая Республика составыгар киирэн киирбитэ. Ол киирбитинэн была манна туспа административно-территориальная единица буолан ситиилээх органнар тэриллибиттэр. Ол быыһыгар эмиэ бу уже Үөһээ Бүлүү районун ис дьыалатын отдела диэн туспа тэриллибитэ. Бу манна була бастакы начальниктарынан Алексей Павлович Тарасов уонна Емельян Максимович Бибиков үлэлээбиттэрэ. Онтон 1925 сыллаахха Улуу Аҕа дойду сэриитэ саҕаланар. Ол сэриигэ буллаҕына ис дьыала үлэһиттэрэ, советскай милиционердар сэриигэ тылланан, сэриигэ бэйэлэрин, бэйэлэрин баҕа өттүлэринэн тылланан сэриигэ барбыттара. Хомойуох иһин сэриигэ, сэрии толоонугар эйэлээх олох иһин сырдык тыыннарын Степан Петрович Тортосов уонна Алексей Иванович Максимов толук уурталаабыттара. Тыыннаах эргиллэн кэлбит дьоннор буллаҕына уже көстүбэт фронт преступноһы кытта охсуһууга үлэлэрин салҕаан барбыттара. Сокуону тутуу үлэтэ биир да кэмҥэ тохтоон турбат, күн эргиччи устар. Сарсыарда ааттаах эрдэттэн солбуйсар кэм, үлэһиттэр хас биирдии дьыаланы сиһилии дакылааттааһыннарыттан саҕаланар. ОСП 24.19 от 6 ноября 2018 года 20 часов 25 минут в дежурную часть ОМД поступило телефонное сообщение о том, что находится пьяный человек и не дает покоя. Выехали помощник Салашин, водитель Константинов, направлен на в районный административный. Приказываю приступить к несению службы. Дьулустаан Егоров нэһилиэнньэ нус-хас олоҕун туһугар үлэлээбитэ 16 сылыгар барда. Кини түргэн-тарҕан туттуутуттан чуолкай иһитиннэриини ылан, чопчу аадырыһыйан дьонун көмөҕө ыытарыттан бүтүн киһи олоҕо тутулуктаах буолуон сөп. Бийэ мана Нурдоваҕа телефон доверие эрийдэхтэринэ вызов киирдээнэ нэрээттэр бастакынан биһиги ыытабыт түргэн оҕустук уонна тиийэн оттон туохтарын материалларынан вызовтары быһаараллар хас киирбит вызов барыта регистрацияланар күннэ уонча хороҕор биэстии хороҕор уонтан тахса вызовта киирэллэр. Сокуону кэһии дьон олоҕор кутталы үөскэтэр түгэннэр биир үксүн түүҥҥү кэмҥэ тахсыталыыллар. Ону эрдэттэн сэрэтии, туоратыы, нэһилиэнньэҕэ өйдөтүү үлэтин ыытыы участковайдар эбээһинэстэригэр киирэр. Здорово. Здорово. Куда инспектор Геннадий Ханна школаны? Барахов. Барахов. Ханна бараняны? Дьиэбэр. Дьиэбэр. Хантан баранян? Спорт комплекста. Дартан бараняны. Хоккей жайығын. Яр барар. Оҕолор онну манна сылдьаннар онну манна түбэһаалыктарын хөп ол иһин оҕолору иин көрө сылдьыахха наада. Вот комендантский час диэн баар, онно надзорниктары көрөбүт. Условно досрочного посвобождения профучетниктар бааллар, которым а то уже запрещено маннык в общественных местах сылдьарга. Киэһэ уон таһа сырдалтаалы дьиэлэригэр баар буолуохтаахтар. Тылырга осенен түйді участковайдаахпыт. Районный центрга аҕыс участковай. Дэтин билиҥҥи туругунан балаһыанньабыт эттэххэ орто. Преступлениебыт былырыҥҥытаар быйыл түстэ 15 бырыһын курдук. Буруйу киһи отоһун бир хас күн тахса турар гынан баран тяжко суба тяжкое преступлениелар кыччаатылар. Дойду Ис дьыала министиэристибэтин Үөһээ Бүлүүтээҕи салаатыгар хас да хайысханан сэттэ хоһуун дьон үлэлиир. Онтон алтата айан суолугар саахал тахсыбатыгар суоппардар тимир көлөнөн сэрэхтээхтик, сиэрдээхтик сылдьалларыгар кыһаллаллар. Аты биһи туох по профилактике дорожного движения нарушение правил дорожного движения бэрэкитабыт совместно с участковым тахабыт уполномоченным на выявление состояния алкогольного опьянения суоппардары хайыт документарын көрөбүт бэрэкэлиибит уонна операция буолтар внимание дети диэн детский удерживающий креслолары хохтор туохтары хайыбыт бэрэкэлиибит. Уон ый түбүгүнэн Үөһээ Бүлүү оройуонугар барыта 16 киһи эчэйиилээх суол быһылаан таҕыста. Ол курдук былырыыҥҥы кытта тэҥнээтэххэ аҕыйааһын баар курдук гынан баран туох хокуону сааһын туолар оҕолор кыттыылаах суол быһылаан элбэх. Ол курдук быйыл 10 оҕо эчэйдэ. Былырыын былырыыҥҥы кытыктан былырыын 5 оҕо. Ол ата 100 бырыһыан эбиллибит. Ити буоллаҕына этиэм итинэн туһунан этиэм этэ төрөппүттэргэ, оскуола оҕолоругар, учууталларга бу оҕолорбутун суол быраабылатыгар үөрэтэрбит хайаан да наада дианыбыт. Основной профилактика үлэтэ барыахтаах оскуолаларынан уонна оҕо уһуйааннарынан. Үлэһиттэр хорсун-хоодуот буолалларын таһынан түргэн туттунуулаах, быһаарыныылаах, кыраҕы харахтаах буолаллара ирдэнэр. Онон сылы чопчутууга дьарыктар төгүрүк сыл устата ыытыллаллар. Сылын аайы би манна личность сааппытан зачет тутабыт по стрельбе упражнение номер 3 уонна 4 диэн буолар. Скорострельная стрельба расстояние до мишени 10 метров буолар. Уонна түөрт будьанан кинилэр мишеннэрин табаннар паразит гынахтаахтар. Хорохтор үчүгэй көрдөрүүлээхтэр, олох үчүгэйдик ыталлар. Үксүн десяткалы табаттыыллар. Хорохтор арыыччатын кыратык таппат түгэннэрэ баар буолар. Сокуон араҥаччылааччылар дьону тутан, хаайан, накаастаан буолбакка, үтүө суобастаах үлэлэринэн норуот итэҕэлин ылаллар. Бэйэлэрин уустук ол эрэн бэрт интэриэһинэй, чиэһинэй идэлэрин кытта билсиһиннэрээри, дьоҥҥо-сэргэҕэ чугас буолаары, сыл ахсын нэһилиэнньэ иннигэр туттар сааларын, саадахтарын, анал тимир көлөлөрүн быыстапкатын туруораллар. Мен көрдөрөм автомат Калашников 74. Обычный вариант 74 сыллах. Предохранительный манхайр итиллер. Бу маҕаһыына бу 30 патрон киир маҕаһыына. Бу автомат Калашников укороченный эмиэ 74 сыллах. Складной прикладтаах. Хомуллар. Забыл было. Также он предохранителя заряжается. Быыстапкаҕа ордук ыал аҕалара уолаттарын илдьэ кэлэллэрэ үгүс. Оҕолор чыпчыҥныыр уоттаах хатан тыастаах массыыналарга олорсон, иһин-таһын сирийэн көрөн, рациянан саҥаран, бэйэлэрин кылгас кэмҥэ полиция оруолугар оҥорон көрдүлэр. Онтон үлэһиттэр хас биирдии тэрили сиһилии кэпсээн, көрдөрөн биэрэллэр. Аҕыс миэстэ дылы олордо дьоннору хоппадыын оннук уонна без камерка бэйэтэ манан үрэйдээх лебедката олоро бу жотуга барыта лебедката бутура иһинэн барытын бу манан шнурун олордон баран бу манан торуһун тардан баран таһаараҕын массыынаҕын уонна туох туга үрдэрэрэ бу баар биирдии көлөһө аайы маннык халаанга киирэр анарата подкачката киирэн маннык анньар биирдии көлөһөнү барыларын полностью барытын биирдэ анньан таһаарар. Бу тэрээһин өссө биир сыала Ника олохторун полиция идэтин кытта сибээстиэн баҕалаах үрдүкү кылаас оҕолоругар сүбэ-ама биэрии буолар. Ааспыт сылга маннык тэрээһин хас да оҕо идэтин таларыгар, тус быһаарыныыларыгар көмөлөспүтэ. Былырыыҥҥы үлэ түмүгүнэн холобура биһиэхэ уонтан 12 оҕо кэлэн баҕаралларын этиммиттэрэ. Ол иһин бу бүгүн күҥҥэ уопсайа эмиэ уонтан тахха кэлэн үрдүкү кылаас оҕолоро именно МВД линиятынан үрдүк үөрэххэ үөрэниэхпитин баҕарабыт диэн этиннилэр. Олорго бу Бу Россия иһинэн ханна үөрэхтэр бааллара, туох ирдэбил турарын, барытын ханнык ЕГЭ-ҕэ ханнык предметтэр талыахтаахтарыгар тиийэ, доруобуйаларыгар тиийэ барытын өйдөтөн быһааран биэрэбит. Ис дьыала министиэристибэтин Үөһээ Бүлүүтээҕи салаатыгар үлэһит коллектив улахан аҥара билигин эдэр ыччат. Бу биллэн турар элбэх сылларга эдэр дьону угуйуу, умсугутуу үлэтэ күүскэ барбытын үтүө түмүгэ. Ол курдук эдэр сержант Николай Гурьев армия кэнниттэн тутатына манна кэлбитэ сыл аҥара буолла. Оҕордохпуттан баҕарар полиция киирэхпин. Формаларын сөбүлээн. Үлэтэ үчүгэй дьаһаныым бэйэм. Престижный. Хамнаһа да үчүгэй. Эдэр ыччакка диэмэтэ. Юрист үөрэҕин бүтэрэн, армияны бүтэрэн үлэлии кэлиннэр. Оччо аппыһы буоллар сразу. Дуоһунаска турдахтарына. Онно үчүгэй үлэтэ, полиция үлэтэ. Ыарахан оҕус, уустук оҕус, но кыайар киһи кыайар. Онтон номнуо 5 сыл уопуттаах Тимофей Томскай бу идэни баһылыырыгар дьон-норуот туһа диэн үлэлииригэр оскуолаҕа ааспыт начальнай байыаннай бэлэмнэниитэ улахан оруолу оонньообута. Баһаҕалааһыным диэн туох оскуолаттан ахсыс кылаастан уже форма кэтэн оскуолабын бүтэрбитим. Түөрт сыл онно начальный военная подготовка диэн бар. Дүллүкү орто оскуолатын бүтэрбитим. Ол кэнниттэн үөрэххэ киирбитим икки онно эмиэ военно-патриотическайга сылдьыбытым. Онно эмиэ форма кэппитим, эппикалы бу хас хардыым аайы уже формалаах сылдьабын. Онтон армия баран кэлбитим. Армия баран кэлэн баран уже токкуйдаммытым ханнык үлэҕэ киирэрбин. Оскуола аһаттан уже форма кэтэһэрдьэбин. Полиция тугун идэтин талбытым. Бу үлэ тэһими үлэ-үлэ курдук. Оларын хас үлэ аайы химбит ыараханнаах. Бу ыарахаттарга туох көмөлөр, коллективин көмөлөр. Кыдьаас үлэһиттерин, эйэҕэ хүбээмаа буолаллар. Эн даан бу эдэр киирбит, хаҥай үлэлии киирбит уолаттарга эмиэ хүбэлиигин. Онно ол бу ыарахаттарга диэн хаамай өйдүүр-өйүүр киһин кэргэним буолар. Кэргэнин бу үлэни үлэлиир үлэҕин өйдөөбөт-өйөөбөт буоллаҕына эн эйиэхэ улахан ыарахан буолар. Аны ол биһи үлэбитигэр эмиэ кэргэттэрбит коллективпыт эрэ буолбакка кэргэттэрбит эмиэ күүс-көмө буолаллар. Биир туга үчүгэй диэн баар холобура манна туох түгэрэ суох армияттан кэлбит эдэр уол үлэлии киирэн баран хайысхатынан холобура юридическай үөрэххэ МВД систематыгар даҕаны үөрэх кыһатыгар баран туттарсан үөрэниэн сөп или бу любой гражданскай даҕаны үөрэх туох институттарыгар баран үөрэниэн сөп. Онно буоллаҕына үчүгэй диэн барыта төлөнөр проездтарыгар, командировкаларыгар олорор сирдэригэр тиийэ төлөнөр. Ол иһин буоллаҕына бу эдэр ыччаттар өйдүүллэр оннук үчүгэй туох баарын возможность баарын ол иһин буоллаҕына кинилэр ол үөрэнэллэригэр буоллаҕына туох кыһарыттарбаттар. Хачча өттүгэр туох өттүгэр ити холобура баран олороллор ити эмиэ биир туох төһүү буолар диэн тэмиччэ уоссанан туох үлэбити эдэр ыччат киирэригэр, эдэр ыччат үөрэхтэнэригэр, эдэр ыччат карьернай уруоһун ыларыгар диэн. Полиция кэккэтигэр сулууспалааһын аҥардас олох майгыта уонна идэ эрэ буолбатах. Бу дьылҕа. Бу суолга турунарга сокуоннары туйгуннук билиини таһынан эр санаалаах, бэриниилээх, көмүскэс дууһалаах буолуу курдук ураты хаачыстыбалар ирдэнэллэр. Тоҕо диэтэр, кинилэргэ дьон-сэргэ саамай күндүтүн, олоҕун итэҕэйэр.